bwirizwa shingiro rishasha imana koko twayihaye ikibanza ibereye kuko abazoragizwa kino gihugu abazoshingwa amabanga hambaye ya kino gihugu bazotegerezwa kurahira bavuze bati imbere y'Imana mushobora byose. Kubera iki? Kugira ngo n'umukuru w'igihugu yitwa ko ari we wa mbere mu gihugu, mu rurimi rw'ifaransa bavuga ngo numero 1, ni ukuvuga ko nawe nyine azobazi ko igihe yashikira amabanga yarahiye imbere y'Imana. Ico gihe rero azogira ico yubaha, azogira ico atinya. Abo bose rero bazorahira uko, murumva ko ni inzego nkuru z'igihugu, ari naco gituma twavuze tuti nta uwo yubaha, nta mukuru abura mukuru we. Imana ni mushobora byose, kandi muri iki gihugu nta wo biharira, kuko ibihetangabo vyinshi twagiye tubona ukuboko kw'Imana igarukira igihugu cyacu. Ari naco gituma twavuze tuti twari twaracerewe gushira iryo jambo Imana mwibwirizwa risumba yandi mabwirizwa yose mu gihugu. Kira noneho kuva na kera narindi abarundi bamye bubaha Imana. Ari naco gituma na kera mu civugo bavuga bati Imana umwami uburundi. Murumva ko n'abarundi ba kera Imana bari bayigize iya mbere. None twebwe kuki uno musi twari twaracerewe?